M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 13 Novemba mchaka cha Ambuye athu Yesu Khristu cha 2024. Ndipo lero Ambuye Yesu akutionetsa gawo limodzi la moyo wathu limene ife timalephera. Mulungu ndi chikondi, ndipo chikondi chake chimaonekera pokhala gwero la madalitso moyo mwathu, posunga lonjezo lake, potipatsa madalitso osiyanasiyana ndi machiritsonso osiyanasiyana. Kodi pamene ine ndalandira zaulere kuchokera kwa Mulungu, the gratuitous gift, zimene mwina sinimayenera kuti ndizilandire, chimene chimaonekera mwa inu, chimene inu mumachita, kodi chimene ine nimachita zimaonetsadi kuti Mulungu timamusakasaka ndi mtima woonadi, kapena mwina Mulungu timamusaka chifukwa chonena kuti tili pavuto? Ndipo pofuna kuti tisinkhesinkhe zimenezi lero bwino lomwe, mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Tito mutu 3 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Tenson Sinzumwa kuchokera ku St. Teresa Church, St. Matthew's Parish, Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 17 kuyambira ndime ya 11 kulekezera ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Za mayendedwe a Chikhristu. Mawu oyamba. Mawu a kalata ya Paulo yolembera Tito. Uziwakumbutsa anthu onse kuti azigonjera akulu oweruza ndi olamulira, aziwamvera ndipo azikhala okonzeka kuchita ntchito iliyonse yabwino. Uwawuze kuti asamakamba zoyipa za wina aliyense, apewe kukangana, akhale ofatsa, ndipo nthawi zonse akhale aulemu kwa anthu onse. Pajatu kale ifenso tinali opusa, osamvera ndi osokonezedwa. Tinali akapolo a zilakolako zoyipa ndi zisangalatso za mitundumitundu. Masiku onse tinkakhalira kuchita zoyipa ndi kaduka, anthu kudana nafe ndipo ife tomwe kumadana. Koma pamenepo Mulungu mpulumutsi wathu adaonetsa kukoma kwake ndiponso chifundo chokonda anthu. Choncho adatipulumutsa osati chifukwa cha ntchito zolungama zimene ife tidachita, koma mwa chifundo chake pakutisambitsa. Adatisambitsa mwa Mzimu Woyera pakutibadwitsa kwatsopano ndi kutipatsa moyo watsopano. Mwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu, Mulungu adatipatsa Mzimu Woyerayo olowa m'manja. Adachita zimenezi kuti mwakukoma mtima kwake tisanduke olungama pamaso pake, ndipo tikalandire moyo wosatha umene tikuyembekeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Yesu achiritsa akhate khumi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa ulendo wake opita ku Yerusalemu, Yesu adadzera m'malire a Samariya ndi Galileya. Pamene ankalowa m'mudzi wina, anthu khumi akhate adamchingamira. Adayima kutali, nanena mokweza mawu kuti, Yesu Ambuye, tichitireni chifundo. Pamene Yesu adawaona,
adawawuza kuti, pitani kadzionetseni kwa ansembe. Pamene iwo ankapita adachira. Tsono mmodzi mwa iwo adaona kuti wachira, adabwerera nayamba kuyamika Mulungu mokweza mawu. Adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu namthokoza. Koma munthuyo adali Msamariya. Apo Yesu adati, kodi achira aja si 10? Nanga asanu ndi anayi ena aja ali kuti? Ndiye kuti sadabwerere wina aliyense kudzayamika Mulungu koma mlendo yekhayu? Kenaka Yesu adawuza munthuyo kuti, nyamuka, pita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu ali pa ulendo opita ku Yerusalemu. Ndipo pa ulendo wawo opita ku Yerusalemu tikumva kunena kuti akudutsa m'malire a Samariya komanso m'malire a Galileya. Ndipo akuyenda chomwecho akuti azilowa mudzi wina akulandiridwa ndi anthu akhate 10. Akuchingamiridwa ndi anthu akhate 10. Mene ife tonsefe tikudziwira kunena kuti matenda akhate poyambirira anali matenda amene anali woopsa kwambiri. Koma ngakhale anali matenda woopsa kwambiri, analinso matenda amenenso anali associated ndi moyo wako wauzimu. Kotero kuti munthu amene akudwala khate anthu amamuyembekezera kunena kuti ndi wochimwa. Ndi chifukwa chake panali exclusion. Ndi chifukwa chake anthuwa amakhala pawokha. Koma anthu awa akuzindikira kunena kuti ngakhale ife timakhala patokha, koma Ambuye Yesu ndi amene angathe kutilungamitsa. Ambuye Yesu ndi amene angathe kutithandiza kunena kuti tisamangokhala patokhayi, tibwereranenso tiyanjane ndi Mulungu, koposaposa tiyanjanenso ndi anzathu. Kumbukirani, tikamanena pemphero la ndikululira. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Mariya Virigo odala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale. Pamene papa ndi pamene ife timafuna kuna kuti tiyambire kugawana phunziro lathu la lero. Ati n'chifukwa chake ndikupempha. Kupemphako ukupempha Ambuye, komanso akupemphanso ndinu nomwe abale. Kuti uchimo umatipangitsa kunena kuti titalikirane ndi Mulungu, komanso koposaposa titalikirane ndi anzathu. Ndi chifukwa chake anthu awa akuyima patali, amakhala patali ndi anzawo, komanso akuyimanso patali ndi Mulungu. This is what sin can do. Zimenezi ndi zimene uchimo umapanga ngati sitidziwa. Uchimo umatipangitsa kunena kuti tikhale patali ndi anzathu. Uchimo umatipangitsa kunena kuti tikhale patali ndi Mulungu, tiyime patali ndi Mulungu. Mudzaona anthu amene achimwa sakonda kuzoonekera kugulu ayi. Ati anthu azingojama ya ine. Umene ndi zimene uchimo umapanga. Umakupangitsa kunena kuti utalikirane ndi anzako, uchite manyazi kupanga associate ndi anzako. Kumbukirani mzimayi uja amene anakumana ndi Ambuye Yesu pa chitsime. Adapita kukatunga madzi pa chitsime 12 koloko. Akukatunga 12 koloko chifukwa chani? Chifukwa ino amadziona 12 koloko ndi mene azimayi anzake amakhala akuphika. Sakhalanso akukatunga madzi ayi. Ndipo pothawa anthu popeza iyeyo ndi ochimwa, akupita ku chitsime payekha. Lero uchimo ndi zimenenso kutipanga. Uchimo umatipangitsa kunena kuti tiziyenda ulendo wathu tokha. Uchimo umatipangitsa kunena kuti tizipanga maprogramu athu tokha. Uchimo umatipangitsa kunena kuti tisamayende ndi anzathu, tisamachite zinthu mmodzi ndi anzathu. Koposaposa uchimo umatipangitsa kunena kuti titalikirane naye Mulungu. Kodi pamene ife tachimwa titani?
Pamene ife tachimwa tili ndi mwayi onena kuti tiyanjane naye Mulungu komanso tiyanjane nawo anzathu. Ambuye Yesutu timawachingamira mwa njira zosiyanasiyana. Poyambirira Ambuye Yesu timawachingamira kudzera m'mawu a tsiku ndi tsiku. Ambuye Yesu timawachingamira kudzera m'malangizo anzathu. Ambuye Yesu timawachingamira ngakhalenso kudzeranso mu Ukaristiya ndi masakramenti ena osiyanasiyana. Kodi Ambuye Yesu akamabwera m'mudzi mwathu, ife timawachingamira? Timalephera kuwachingamira Ambuye Yesu m'masakramenti. Timalephera kuwachingamira Ambuye Yesu m'mawu a Mulungu. Lero masiku ano pamene ansembe akunena kuti mwachitsanzo kukhala sakramenti lakulapa, umaona kunena kuti pamakhala magulu awa. Gulu ambirira ndi gulu limene limakhala muchali chimuja lizingoyambitsa nyimbo chochimwa tidani, koma iyo sikalapa iyayi, silipita iyayi. Alephera kuwachingamira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu akudutsa m'mudzi mwanu, Ambuye Yesu akudutsa pafupi ndinu, koma mwalephera kuti mwachingamire. Gulu ambirira limene limangoyimba nyimbo malo mwazawo ngati chigumbagumba. Ndi pali gulu lina limene ilolo tsopano limakhala bize ati kumapanga arrange za ma readings za mawu oyamba, nkumapeza anthu kuna kuti amene awenge mawu oyamba ndani, amene awenge mawu achiwiri ndani. Talephera kuwachingamira Ambuye Yesu. Ndi pali gulu lina limatuluka ntchali chimuja ati liwapatse mpata anzawo lingave zimene anzawo akulapa, ndi limapita pa mtengo potero kumakacheza. Talephera kuwachingamira Ambuye Yesu mu sakramenti. Kenaka timalepheranso kuwachingamira Ambuye Yesu mu mawu athu a tsiku ndi tsiku. Pongotenga mawu a Mulungu ngati entertainment. Masiku ano anthu amayakhala akuyamikira ati kuma father so and so amadziwa kulalikira. Mudzawafunse kuna kuti amadziwa kulalikira, mukati amadziwa kulalikira amatanthauza chani? Mudzamve kuna kuti iye ati amabebetsa anthu timangokhalira kuseka. Ngati akuti aja amadziwa kulalikira, zikuthandizeni kuti mukumane nawo Ambuye Yesu, muzindikire zolephera zanu, nkutembenuka mtima ndikuyambatso moyo watsopano. Ndiye kuti tikatero pamene Ambuye Yesu akudutsa mu dera lathu takwanitsa kuwachingamira. Kenaka phunziro linanso limene ife tikuphunzira, anthu awa akuwatumiza kunena kuti mukakumane ndi wansembe. Most of the problems in our life, they emanate from a spiritual aspect, from a spiritual failure. Mavuto ambiri moyo mwathu amachoka amayamba chifukwa chonena kuti talephera moyo wathu wauzimu. Ndipaka anthu awa sakuwatumiza ku chipatalayi, akuwatumiza kwa wansembe. Tili ndi mavuto osiyanasiyana, tate nditiongezeko kuti mavuto amene akubwera chifukwa chani. Ena tu mavuto amene akubwera m'banja mwanu kumangokangana, kumangomenyana chifukwa chonena kuti mwina moyo wanu wauzimu ndioperewera, tapitani mukakumane ndi wansembe. Ena tu mavuto amene akubwera ku ofisiku, omangokhalira kuyambana ndi anzathu, omalephera kupanga deliver, omangokhalira kuba, mwina ndi chifukwa chonena kuti moyo wathu wauzimu sindife okhwima, tapitani mukakumane ndi wansembe. Ena tu mavuto amene ife tikumana nawo pa maphunziro athu, oti tikatere ngakhale tilimbikire ngokhalira sapo. Lipiti kosi, lipiti iye, tapitani mukakumane ndi wansembe. Ena mavuto amene ife tikumana nawo akuyamba chifukwa chonena kuti moyo wathu wauzimu sukuyenda bwino. Tikuyenera kuti tilimbitse moyo wathu wauzimu, mukuyenera kuti mulimbitse moyo wanu wauzimu. Mavuto anu aja musadapite nawo ku chipatala, tasinkhani za moyo wanu wauzimu. Kenaka phunziro lina limene ife tikuphunzira ndikuona kunena kuti pamene anthuwa akupita kwa wansembe azindikira pa njira kunena kuti tachira. Atazindikira kunena kuti achira, akunena kuti ndi mmodzi yekha Msamariya amene akubwerera kukathokoza Ambuye. Ndi Ambuye akufunsa, kodi anthu aja amene achira aja si 10? Nanga asanu ndi anayi aja ali kuti? Zona obwerera ndi Samariya yekhayu. Chimene anthu timayiwala nkunena kuti healing is a process. Healing singochitika kapena kuchiritsidwa sikungochitika pompopompo ayi, koma ndi ndondomeko imene imatenga ndithu mastepe, makhwerero osiyanasiyana kuti mpaka natifike ponena kuti tachiritsidwa. Kotero kuti anthu awa anali atangoyambapo kuchiritsidwa, koma achita chani? Atangoyamba kuona zizindikiro, amba kali kukanjoya, kukasangalala, kukathamangathamanga, alephera kubwerera kwa mchiritsi kuti akamuthokoze kuti ngati zinthu zija zamba kugwira.
kangati zinthu zichazamba kutiyendera. Zimene zitu ndi zimene ife timachita tikangoyamba kuona zizindikiro zona kuti zinthu zamba kutiyendera, malo moti tibwerere kumene kuli Ambuye Yesu amene ali mwini wake madalitso, amene ali mwini wake machiritso, timatsogola, timathamanga kuyamba kukachita zina zimene zisali zogwirizana. Ndi process itu yodalitsika, ndi process itu yochiritsidwa, ndi process itu yolandira zaulere pamaso pa Mulungu. Musadakondwe mwachintayira, musadakondwe mopitirira muyeso, musadakondwe moyiwala kuti Mulungu ndiye mwini wake madalitso. Kumbukirani kukakumana ndi Ambuye. Lero masiku ano ndichifukwa anthu ena zimayamba kuwayendera kenaka kangofika pena pake basi ambaso kubwerera. Chifukwa chani? Mwina chifukwa chani kuti ambiri mwa ife timayamba kukondwa mwachintayira, timayamba kukondwa mopitirira muyeso, tayiwala kunena kuti tikuyenera kuti tibwerere nkukakumananso ndi mwini wake madalitso. Nchifukwa kumusiko akuwauza kunena kuti chikhulupiriro chako chakuchiritsadi. Koma akukamuuza zimenezi atabwerera nkukakumananso ndi Ambuye. Kenaka chinanso chimenenso uthenga wabwino walero ukutiphunzitsa ndikunena kuti zochita zathu tisamawadabwitsa Ambuye. Ambuye Yesu atationetsa chikondi chimene amayembekeza kuchokera mwa ife kuti tiwaonetsanso chikondi. Ambuye Yesu atationetsera chifundo chimene amayembekeza mwa ife kuti moyo wathunso uzionetsanso chifundo chomwecho. Ambuye Yesu atapereka zaulere amayembekezanso kuti moyo wathunso uziperekanso zaulere zomwezo. Bwanji musawadabwitsa Ambuye. Ambiri mwa ife tikuwadabwitsa Ambuye, matikhululukira koma ife kumalephera kukhululukira ena. Adzatifunsa kuti awa si aja ndawakhululukira aja. Koma ationetsera chikondi koma ife kumalephera kuonetsa chikondi kwa ena. Adzadabwa kunena kuti aja awa si aja ndawaonetsera chikondi aja. Musawadabwitse moyo mwanu Ambuye, ndisawadabwitsa Ambuye moyo mwanga. Amen.